Silencio. ¿O era un ritmo lejano? La ciudad inabarcable respiraba a tu alrededor. Un murmullo que se pegaba a tu piel como humedad. Te habías despertado lentamente entre el murmullo constante de miles de voces lejanas. Una nube opresiva de calor húmedo envolvía el aire pesado que se arrastraba por las angostas calles de la ciudad. El roce áspero de la ropa empapada te incomodaba mientras intentabas levantarte del estrecho futón que apestaba a sudor y madera vieja. A lo lejos, el constante pulso de las pisadas se mezclaba con el zumbido persistente de los anuncios que nunca cesaban, recordándote que allí la multitud nunca dormía. La ciudad japonesa superpoblada desplegaba su vastedad a tu alrededor, oscurecida por el gris de las paredes gastadas, cuarteadas por el tiempo y el abandono. Las calles angostas, llenas hasta el borde con gente invisible, se extendían como ríos espesos bajo un cielo cerrado, donde el sol apenas lograba filtrarse entre la nebulosa de smog y calor. Cada respiración era densa, cargada con el aroma a sudor, madera vieja y aceite quemado, mezclados en una atmósfera que parecía comprimir el aire mismo. Sentiste el roce de la tela vieja contra tu piel, el sudor que humedecía cada fibra, el olor penetrante del futón que parecía atrapar todo el agotamiento de noches sin descanso. El zumbido incesante de los anuncios electrónicos vibraba en el aire y tus oídos, como una banda sonora que nunca cesaba. El repiqueteo lejano de tus propios pasos contra el pavimento rugoso parecían perderse entre el mar humano que te rodeaba. Si hoy una app se congelaba, nos desesperaba, pensaste con un amargo suspiro. Imagina tener que lidiar con estas calles que nunca descansaban, donde el tiempo se arrastraba y la multitud era una sombra interminable. La rutina te aguardaba inmutable. Abrir la puerta oxidada de tu pequeño apartamento, sentir el metal frío bajo tus dedos temblorosos mientras girabas la llave con cuidado para no hacer ruido. La madera vieja crujía bajo tus manos. El eco de ese sonido se esparcía entre las paredes que parecían susurrar historias olvidadas. Saliste y esquivaste con lentitud las miradas perdidas entre la multitud apretada. Cada par de ojos ausentes representaba una historia sin esperanza, un fantasma más entre la masa implacable. Respiraste profundo, intentando encontrar un instante de calma en aquel caos, un destello leve de esperanza que se desdibujaba enseguida bajo la sombra de la ciudad. Continuaste avanzando con pasos medidos, cada movimiento una repetición que parecía no tener fin, un ritual constante que mantenía a raya al cansancio y al miedo. El sudor continuó perlándose en tu frente, y la humedad te pegaba la ropa, mientras el flujo infinito de cuerpos te hacía sentir parte de un mar sin orillas. Y entonces, de repente, el ruido cesó. El zumbido de los anuncios se apagó como si alguien hubiera cortado un interruptor invisible. La calle quedó suspendida en un silencio mortal que te hizo detenerte en seco. El pulso en tus sienes retumbaba con fuerza, mientras una figura desconocida, apenas visible entre la penumbra, te lanzó una mirada fugaz antes de desaparecer en la marea humana. Oye, antes de que Morfeo te atrape de verdad, revisa rápido si sigues. Suscrito. A algunos se les ha escondido el botón y no quiero que te pierdas las próximas historias para dormir. Aprovecha para dejar un like suave como una almohada. Cuéntame en los comentarios desde dónde me escuchas y qué hora es ahí. Tu interacción mantiene este refugio de calma.
Gracias por ser parte. El silencio que envolvía la calle hacía que cada latido de tu corazón resonara con fuerza en tus oídos, como un tambor lejano, pero cercano al mismo tiempo. Te quedaste paralizado por un instante, sintiendo cómo el vapor caliente escapaba en pequeñas bocanadas de tu respiración, mezclándose con el aire densamente cargado que insistía en no moverse. La figura desaparecida se había esfumado entre los cuerpos, pero la impresión que dejó era tan palpable como el sudor frío que ahora resbalaba por tu espalda. El pulso en tus sienes se volvió un martilleo tenue pero persistente, un eco del latido de la ciudad que ahora parecía contener la respiración. Tus ojos se entrecerraron mientras decidías avanzar lentamente, dejando que la noche envolviera tus pasos como un manto pesado. Cada pisada contra el pavimento rugoso parecía una bofetada sorda a tus nervios, y el aire denso se colaba por tus fosas nasales con un aroma impregnado de humedad y descomposición, como si la misma ciudad exhalara su fatiga ancestral. La oscuridad aparentemente impenetrable mostraba destellos apagados de luces intermitentes en comercios cerrados, como señales de advertencia en sueños difusos. No podías apartar la mente de la figura fugaz, ese destello de ojos que parecía medir cada uno de tus movimientos con una paciencia infinita y un juicio silencioso. El frío del metal oxidado de un barandal cercano te detuvo un momento, permitiéndote apoyarte y tomar un aliento más profundo. Sentiste bajo tus dedos la textura áspera y corroída, como si toda esa superficie guardara las huellas de 1000 inviernos implacables y de sudores olvidados. Fue en ese instante cuando un aroma tenue, diferente del hedor habitual, se coló en tu nariz, un leve rastro de flores marchitas, mezclado con el persistente aroma a aceite quemado y madera vieja. La contradicción te desconcertó momentáneamente. Caminaste unos pasos más, tus pies rozando las paredes agrietadas y húmedas, como si quisieras encontrar un punto fijo en medio del caos táctil que te envolvía. Tu mano rozó la superficie rugosa de un muro, notando la diferencia en la textura, un pequeño trecho cubierto de moho que se estaba desprendiendo lentamente como si dudara en dejar que el tiempo lo olvidara. El roce te recordó la fragilidad de todo aquello que te rodeaba, edificios que se tambaleaban sin caerse, personas invisibles envueltas en sombras que titilaban al filo de la percepción, un mar de resignación que se mantenía en equilibrio sobre un suelo agrietado. Lentamente, tu mirada se elevó hacia el cielo cubierto de neblina, apenas iluminado por luces intermitentes que parecían competir unas con otras en un concierto sin fin. El silencio volvió a calar en tus pensamientos cuando tus oídos captaron un leve murmullo, casi imperceptible, un susurro que flotaba entre las paredes a tu alrededor. Te detuviste de nuevo, consciente del ritmo pausado de tu aliento, concentrándote en ese sonido que parecía nacer del propio aire, que se negaba a moverse. Era como si la ciudad respirara al unísono contigo, en una sincronía inestable que podía romperse en cualquier momento. El rumor creció lentamente, un eco distante de palabras olvidadas, fragmentos de conversaciones ajenas que se colaban entre el bullicio eterno. Te sentiste atrapado en ese instante, en ese microcosmos de tiempo detenido. A pasos lentos, comenzaste a avanzar de nuevo por esa calle estrecha, dejando que el sonido fantasma te persiguiera sin alterarte. Tus músculos se mantuvieron tensos, pero el movimiento se convirtió en una rutina mecánica innecesaria.
La humedad que empapaba tu ropa se pegaba a tu cuerpo. Cada paso parecía sumergirte un poco más en una corriente invisible que arrastraba la fatiga hasta tus huesos. Percibiste entonces un leve cambio en el ambiente. La brisa, casi imperceptible, ganó fuerza y trajo consigo un extraño frescor, como una brisa antigua que recorría calles olvidadas. El aroma a polvo y madera vieja fue sustituido por un olor más fresco, a tierra mojada tras una lluvia que no estaba sucediendo. Tu mente, acelerándose a pesar de los intentos por mantener la calma, se enfocó en una pequeña puerta a un lado, parcialmente abierta. El interior mostraba una penumbra aún más intensa que la calle, un refugio oculto y sobre todo silencioso. Sin prisa, acercaste la mano con la misma lentitud cuidadosamente calculada con la que siempre abrías la oxidada puerta de tu apartamento. El tacto del frío metal fue un ancla en el mar de percepciones confusas. Tu respiración se volvió más pausada y el móvil zumbó con una vibración lejana, casi ahogada, recordándote la existencia de un mundo que parecía estar en pausa mientras tú seguías caminando en esta nube densa y opresiva. Decidiste entrar y al hacerlo, tus pies sintieron la diferencia en la textura del suelo, una madera antigua que crujía bajo el peso. Cada sonido, una advertencia silente. El aire dentro estaba más fresco, pero cargado con un olor extraño, una mezcla indefinible que parecía evocar memorias enterradas. Avanzaste unos pasos cautelosos hasta que la puerta se cerró tras de ti con un sonido sordo, casi imperceptible. El silencio reapareció, más profundo, casi palpable, y en tu pecho sentiste que algo invisible se desplazaba, como una presencia contenida a la espera. No pudiste evitar mirar hacia atrás, hacia la puerta cerrada, y entonces, al fondo del pasillo iluminado débilmente, una sombra se movió. Otra vez. No era tan distinta de la figura en la calle, pero esta era más nítida, más cercana, más amenazante en su quietud. Tu cuerpo se tensó, mientras el murmullo lejano de la ciudad parecía desvanecerse, dejándote solo con ese delicado hilo de respiración suspendido en el aire, una promesa silenciosa de que esto apenas comenzaba. El aire dentro de aquella habitación apenas cambiaba, denso y espeso como la niebla que persistía afuera. El eco sordo de la puerta cerrándose seguía resonando en tus oídos, un sonido casi irreal que parecía marcar el inicio de un mundo paralelo. El piso bajo tus pies crujía con cada paso, una sinfonía leve pero persistente, que contradecía el silencio tan profundo que te envolvía. Bajaste la mirada para observar la madera vieja, sus grietas y el polvo acumulado reflejaban años de abandono, como si todo en ese lugar resistiera con un esfuerzo silencioso. Tus dedos rozaron el suelo con cautela, sintiendo la aspereza de la madera resquebrajada que crujía a cada contacto. Una textura rugosa que contrastaba con la suavidad mojada de tu piel cubierta de sudor. Respiraste profundo, aunque el aire parecía estancado, cargado de ese aroma a humedad antigua, mezclada con una pizca de metálico que no supiste identificar. Cerraste los ojos por un momento, dejando que esa combinación penetrara lentamente tu cuerpo, como si la atmósfera misma del lugar contuviera secretos susurrados por paredes olvidadas.
Al avanzar, notaste que la oscuridad se tornaba menos uniforme. Un hilo tenue de luz amarilla surgía al fondo, una lámpara vieja que parpadeaba con un ritmo irregular, lanzando sombras que se alargaban y se encogían como dedos larguísimos acariciando el espacio. El contraste entre la penumbra y ese resplandor oscilante creaba un juego visual hipnótico. Tu cuerpo se movía con lentitud, cada movimiento calculado para no perturbar la calma precaria que reinaba. En ese mutismo opresivo, cada sonido, a pesar de su sutileza, parecía amplificarse hasta hacerse insoportable. El olor persistente te llevó hacia un rinconcito cubierto de polvo, donde una pequeña planta marchita se mostraba entre libros apilados y papeles amarillentos. Al extender la mano para tocar una hoja seca, sentiste la fragilidad de aquello que resistía el paso del tiempo, igual que tú en esa ciudad inmensa y sin piedad. La textura de la hoja se deshacía entre tus dedos, un crujido leve que rompió la serenidad momentánea, recordándote que todo era efímero y movedizo, incluso el silencio que parecía perpetuo. Regresaste al centro de la estancia con pasos suaves como suspiros, tratando de encontrar una forma de anclarte a ese espacio detenido. Tus ojos se posaron en un ventanuco alto, angosto, semiabierto, por donde se colaba una brisa fresca que aliviaba la humedad que te envolvía. Sentiste el contacto momentáneo del aire en tu piel, un contraste frío que bajaba lentamente por tu cuello, reconfortante y extraño a la vez. El susurro del viento mezclado con el silencio profundo hacía que ese instante fueran ligeros, casi etéreos, como un respiro robado al peso implacable de la ciudad. Luego, algo nuevo captó tu atención, un leve sonido apagado, un golpeteo rítmico y constante, tan suave que parecía parte del pulso mismo de la ciudad. Te dirigiste con pasos sigilosos hacia el origen del ruido, que emergía de una esquina donde una caja de madera vieja reposaba cubierta parcialmente por trapos húmedos. Al apartar la tela con dedos temblorosos, encontraste un pequeño compartimento con objetos polvorientos, una linterna antigua, un cuaderno arrugado y un mechero de gas, elementos que parecían ignorados, pero cargados de un misterio latente. Tomaste la linterna con cuidado, su peso firme contra tu mano, brindándote una sensación de control tenue en medio de esa atmósfera inquietante. Al encenderla, la luz amarilla iluminó fragmentos del cuarto, paredes desconchadas que revelaban capas de pintura que se desprendían en cascada, manchas oscuras que parecían moho, y al fondo, un pequeño mueble con cajones entreabiertos, como esperando ser explorado. El haz de luz se deslizó lentamente por el espacio, pintando sombras desproporcionadas, que se movían con tu temblorosa respiración. Un murmullo casi imperceptible volvió a hacerse presente, esta vez más cercano, como un roce fugaz contra la piel de tu oído. Detuviste el movimiento por un instante y dejaste que el silencio te abrazara otra vez. La vecindad de ese sonido absorbió tu atención, afinó tus sentidos y con la linterna iluminaste el pasillo oscuro atrás de ti, cuya negrura absorbía la luz y parecía tragarse cualquier esperanza de salida inmediata. Fue entonces cuando tus dedos rozaron un papel doblado justo al borde del mueble. Lo tomaste con cuidado, sintiendo la textura áspera y quebradiza. Desdoblaste lentamente la hoja, dejando que tus ojos recorrieran las palabras escritas a mano, garabateadas con una tinta que parecía diluirse con el tiempo.
la esencia de lo que leíste te hizo estremecer. Una nota breve e inquietante que hablaba de observación y vigilancia constante, de lugares donde el tiempo se doblaba, y de un posible refugio aún más profundo pero oculto. La incredulidad mezclada con una opaca esperanza te envolvió. No sabías si aquello era una advertencia o una invitación, pero su tono, apenas audible entre las líneas, llevaba un llamado hacia lo desconocido. Guardaste el papel con cuidado en el bolsillo, sintiendo el frío contra tu piel mojada. El peso de la linterna te anclaba a la realidad mientras apuntas una última mirada al rincón oscuro del pasillo. La brisa que entraba por la ventana se intensificó, empujando la puerta del cuarto apenas perceptiblemente, como un suspiro que invita a seguir adelante o a quedarse atrapado. Te detuviste, escuchando atentamente. Un nuevo sonido, más definido, un latido veloz y contenido, o el roce de alguien acercándose desde lejos, se mezclaba con el eterno pulso apagado de la ciudad. Un estremecimiento recorre tu espalda cuando una sombra fugaz aparece al fondo del corredor. Es más nítida que la anterior, pero igual de silenciosa, observándote detenidamente, como esperando una señal. Los años de cansancio se condensan en ese momento, y tu cuerpo siente que ha llegado un instante crucial. Pero, justo antes de avanzar, la puerta detrás de ti se entreabre lentamente, revelando un pasillo bañado en una penumbra no tan fría, casi luminiscente. Un aroma dulce y extraño se escapa desde allí, un aroma que no pertenece a ese lugar, ni a esa ciudad que pesa en tus pulmones. Tu mano se extiende, temblando hacia el umbral, la luz de la linterna temblando con ella. Allí, más allá del miedo y la resignación, una nueva promesa espera silenciosa. La puerta se abrió con un suspiro contenido, deslizándose apenas, como un secreto que se deja escapar. Tu mano temblorosa empujó el umbral, y el aire que encontraste fue un contraste inmediato a la presión del exterior. Un frescor tenue que acariciaba la piel húmeda de tu rostro. La penumbra se desplegaba a tu alrededor, un manto denso de sombras oxidadas y polvo suspendido, que parecía moverse con la lentitud de un reloj averiado, marcando un tiempo propio, ajeno y sin prisa. Tus pasos al principio vacilaron, casi temerosos de perturbar el silencio sepulcral que se asentaba aquí, como si el cuarto fuera un pulmón detenido, guardián de un aliento ya gastado. Cada contacto de tus botas con el suelo de madera vieja producía un leve crujido, seco y rítmico, una melodía sombría que reverberaba en tus oídos y hacía que tu corazón titilara al mismo compás. El aire estaba impregnado de una mezcla peculiar, un perfume rancio de humedad y olvido, salpicado de un aroma tenue a tierra mojada que flotaba a intervalos, casi como un suspiro atrapado dentro de ese espacio detenido. Mientras avanzabas, la luz parpadeante de la linterna se convertía en tu único faro, desentrañando los contornos de las paredes agrietadas, como si cada motita de polvo suspendida en la penumbra se hiciera visible por un instante, danzando en la pequeña esfera amarilla. Te detuviste un momento, notando el roce áspero de la madera contra la base de tus dedos, su textura repitiéndose en un patrón irregular y gastado, una lengua muda que contaba historias en silencio. El mundo exterior te parecía una memoria difusa, lejana, mientras esta habitación te acogía en su quietud inquietante. Tu respiración se espesó,
percibiendo el eco apagado de tu pecho inflándose y vaciándose con un ritmo que parecía el latido más viejo de todos. En un rincón semioculto, la sombra de la planta marchita se perfilaba con una fragilidad singular, sus hojas secas, tan quebradizas como las promesas olvidadas, que yacían en el polvo esparcido sobre aquel suelo. Extendiste la mano con cautela y sentiste su superficie seca, crujiente entre tus dedos. Ese tacto resaltaba la vulnerabilidad del lugar y de ti mismo, capturado entre el presente y un pasado suspendido. Un leve susurro, apenas un murmullo, se volvió perceptible. No venía de ninguna fuente tangible, sino que parecía filtrarse como un viento etéreo, una voz lejana que rozaba tus pensamientos sin esperar respuesta. Te detuviste, cada fibra atenta, percibiendo un frío sutil en el aire, como una sombra que se deslizaba por la línea del oído contrario, un roce imperceptible que se escapaba tan rápido como aparecía. La quietud se volvió casi opresiva, cargada de una energía expectante, una promesa velada en la penumbra. Tus pasos retomaron el avance con la lentitud de un ritual, permitiendo que el murmullo se tornara un acompañante intangible, un eco que llenaba el vacío sin perturbarlo. La linterna proyectaba su haz oscilante sobre el suelo, revelando manchas oscuras y desconchados que parecían gotear el paso del tiempo, como heridas abiertas en la piel de la habitación. Percibiste el aroma metálico de la humedad estancada, mezclándose con un dejo de ceniza antigua, recuerdos de incendios apagados hace mucho y de secretos guardados bajo llave. Guiado por aquel rastro ambiguo, tus dedos encontraron un papel arrugado en el borde del mueble. Su textura áspera parecía revelar una historia 1000 veces leída. Lo desplegaste despacio, dejando que la mirada recorriera palabras que se desvanecían como susurros paralelos, vigilancia, plegamientos del tiempo, un refugio más adentro. La credulidad se enfrentaba a la esperanza en un balance precario, esa línea tan fina entre confiar en una señal y hundirse en la incertidumbre eterna. Guardaste el fragmento con cuidado, sintiendo su frío atenazado contra tu piel, y alzó la linterna una vez más para irradiar el corredor detrás de ti. La negrura parecía una boca expectante, engullendo la luz, intentando apagar cualquier esperanza esparcida. Una brisa se coló por la ventana semicubierta, doblando una cortina ajada como un suspiro helado que extendió sus dedos hasta tu cuello. El silencio era absoluto, pero en ese manto quieto un golpeteo comenzó a emerger, primero sutil, entrecortado, luego persistente y uniforme, un latido contenido o quizás pasos muy distantes. Una figura se delineó en la penumbra, resistiendo la tentación de avanzar, observándote desde la distancia con una calma inquietante. La sombra parecía escudriñar cada uno de tus movimientos, tan fija y austera como el tiempo mismo. El cansancio de años y de pasos infinitos se condensaba en ese instante frío, en esa tensión invisible que subía como un suspiro atrapado en la garganta. Y cuando el aire parecía sostener tu aliento, la puerta de la habitación tras de ti se abrió lentamente, cediendo paso a un corredor bañado en una neblina dorada que no se correspondía con la opacidad opresiva de la ciudad. Un aroma dulce y extraño emergió de ese nuevo espacio, un olor a memorias no dichas,
a promesas invisibles que no pertenecían a ese lugar donde el tiempo se arrastraba, pero que susurraba un nuevo comienzo. Extendiste la mano, un temblor sutil, hacia el umbral entre lo conocido y lo incierto, mientras la luz bailaba en tu palma. Tras ese umbral, más allá de la sombra, esperaba aquello que podría cambiarlo todo. Una puerta que no habías visto hasta ahora, un susurro que no te permitía apartar la mirada. Justo cuando el viento pareció callar y el aroma se hizo más fuerte, un ruido seco, detrás de ti, rompió la quietud. Algo se movió en la oscuridad y supiste que ya no estabas solo. El aroma dulce que emanaba del corredor recién descubierto se mezclaba con el aire húmedo que aún impregnaba tus pulmones, creando una contradicción inquietante, como si hubieras cruzado la frontera entre dos mundos. El umbral parecía doblarse bajo tus dedos, una barrera sutil que separaba la opresión de la ciudad de una calma extraña, cargada de promesas apenas susurradas. La linterna, tenue y vacilante en tu mano, proyectaba sombras que danzaban contra las paredes descascaradas, como viejas memorias que se rehusaban a desaparecer. Tus pies avanzaron con cautela, cada paso medido, como si el silencio mismo pudiera quebrarse y hacerte vulnerable. El suelo de madera crujía con una queja leve que parecía querer revelarte secretos ocultos, pero el eco se ahogaba pronto en la vasta quietud. La brisa que se filtraba desde aquella penumbra más luminosa rozaba tu piel. Un contacto fresco y efímero, casi un susurro que llamaba a descubrir más sin prisa, sin desgarro. Tu cuerpo, aunque agotado, respondía con cada pequeño movimiento, siendo consciente del peso del tiempo que parecía haberse detenido en ese rincón olvidado. La humedad había cedido un poco, pero el aire seguía denso, impregnado con un sutil matiz a tierra mojada y madera quemada. Una mezcla que recordaba antiguas lluvias, tal vez demasiado lejanas para que pudieras evocarlas con claridad. A medida que corrías la vista por el pasillo angosto, notaste que las paredes, aunque igual de agrietadas, habían perdido parte de esa capa opresiva de abandono, cubiertas ahora con rastros de un intento antiguo, de restauración que nunca terminó. Tus dedos rozaron el marco de una puerta a la derecha, y el contacto áspero te frenó un instante. La madera estaba más consistente que el resto, su superficie pulida por manos invisibles que consumieron años en trabajos callados. El olor a flores marchitas se intensificó apenas, flotando como un eco directo a tu memoria, tan leve que dudaste si realmente estaba allí o era un producto del cansancio acumulado. Respiraste profundo, sintiendo cómo aquel aroma te envolvía y por un momento una burbuja de calma se dibujó en tu pecho. Esa pausa fue efímera, pero necesaria, como un respiro indispensable en medio de la niebla constante. Continuaste avanzando, sintiendo la presión lenta y habitual dentro del pecho, ese latido contenido que se volcaba hacia la garganta. La linterna iluminaba lentamente los rincones ocultos, manchas de humedad, hilos de polvo suspendidos, pequeñas grietas rebeldes que marcaban historias silenciosas. Al fondo un estrecho ventanuco dejaba pasar una fina columna de luz amarillenta que parecía una promesa sin palabras. Tu mirada se fijó en ese resplandor y sentiste, sin saber por qué, que allí podría encontrarse algo distinto, algo remoto
y quizás inalcanzable en la vorágine perpetua de la ciudad. El eco de tus pasos se volvió un repiqueteo casi ritual, una cadencia que si te concentrabas parecía mezclar la esencia misma de la habitación contigo. Había algo casi sagrado en esa rutina de avanzar despacio, sentir el roce de la madera contra tus botas, escuchar el aire silente que se resistía a deshacerse. La fragilidad de ese momento se manifestaba en la textura de cada superficie y en el murmullo lejano de sombras invisibles que no se atrevieron a cruzar el umbral contigo. Un roce cerca de tu oído, apenas un suspiro, te devolvió a la realidad con una punzada de alerta. El silencio no estaba vacío, estaba cargado de un peso invisible, una presencia que se quedaba en los límites de la percepción, flotando alrededor de ti con paciencia. La sombra que habías visto antes en el corredor parecía más cerca ahora, aunque la luz de la linterna la expulsaba en destellos efímeros. Respiraste con calma, aferrándote a cada partícula de oxígeno con cuidado, consciente de que cualquier movimiento abrupto rompería el hechizo precario. Al doblar por una esquina estrecha, la luz acarició objetos olvidados. Una vieja silla con la estructura tambaleante, papeles amontonados que susurraban historias, no contadas, y un libro abierto con páginas amarillentas que parecían moverse con un aliento invisible. Te detuviste, sintiendo la textura áspera de uno de esos papeles entre tus dedos, como si el roce pudiera transferirte fragmentos de un pasado enterrado. No había prisa para leer, ni hubo palabras que se articularan, solo la certeza de que estabas en un umbral entre el tiempo y el olvido. El viento entró con más fuerza, doblando una cortina raída y dispersando partículas de polvo como si fueran llamas diminutas. Aquello trajo consigo un cambio sutil en el ambiente, una levedad que contradecía la densidad de la ciudad que habías dejado atrás y que dejaba caer los restos de su opresión en el aire. Fue entonces cuando escuchaste a lo lejos un sonido nuevo, diferente al eterno. Murmullo urbano, un golpeteo lento, medido, que no encajaba con el ritmo habitual, como si alguien o algo estuviera marcando el compás desde más allá de tu vista. Tus ojos se posaron en la sombra al fondo del pasillo, que se movía ahora con una calma inquietante, absorbiendo la luz sin responder a ella. El pulso en tus sienes se aceleró, frío y urgente, pero tu cuerpo permaneció inmóvil, anclado a la decisión de no precipitarse ni alterarse. El pesimismo y la fatiga de tantos días se condensaron en ese momento fugaz, un suspiro contenido en la garganta, una reserva última de energía y atención. Y justo cuando parecía que toda la atmósfera se tensaba al límite, la puerta del cuarto desde donde habías entrado se cerró detrás de ti con un chasquido apenas perceptible. Un aroma desconocido y dulce, a la vez cercano y distante, volvió a rodearte, mientras tu mano instintivamente giraba la linterna hacia la oscuridad que hasta ahora habías evitado. Más allá del umbral, una sombra distinta comenzó a tomar forma, silenciosa, esperando. Un escalofrío recorrió tu espalda cuando el frío tocó tu cuello. La sensación no era solo del aire, sino de algo más, una presencia que sin anunciarse con palabras ni movimientos bruscos, te susurraba que el camino descubierto no tenía retorno fácil. Lentamente, con respiración contenida, te preparaste para caminar hacia adelante, hacia un destino que aún no podías imaginar. Y supiste, en lo más profundo, que allí,
Entre la penumbra y el aroma velado estaba la verdad que perseguías desde el principio. El aroma dulce y extraño te envolvía mientras. Tus dedos temblaban levemente al rozar el umbral del corredor bañado en aquella niebla dorada. Un murmullo sutil parecía emerger de las sombras, como si el aire mismo guardara secretos dormidos entre sus pliegues. Y tú, atrapado en ese instante suspendido, sentías cada latido de tu corazón resonar como un tambor callado entre las paredes teñidas de olvido. Avanzaste con cautela, permitiendo que la linterna tirara su luz tímida sobre la madera agrietada, cuyo tacto áspero mordía tus sentidos y te anclaba al presente, aunque cada paso parecía abrir una puerta hacia un pasado invisible. El silencio era un manto espeso, apenas rasgado por el crujido leve de tus botas y por el lejano rumor de la ciudad que parecía haberse olvidado de ti. Respiraste hondo, sintiendo el aire fresco deslizarse, lento y preciso. Sobre tu piel mojada, una caricia fría que parecía equilibrar la opresión del calor que aún te recordaba la multitud incesante allá afuera. La penumbra se convertía en compañera, cada sombra una silenciosa presencia que te observaba con paciencia, mientras tus dedos tocaban el marco pulido de una puerta cercana, cuya superficie conservaba la memoria de manos pacientes y olvidadas. El aroma a flores marchitas, mezclado con la humedad antigua, se intensificaba a medida que te internabas. Cruzaste el umbral con una lentitud medida, sintiendo cómo la luz titilante de la linterna dibujaba contornos difusos que parecían susurrar historias sin tiempo. Allí, entre rincones polvorientos y hojas secas que crujían bajo tu toque, sentiste una extraña calma, la certeza efímera de que esos muros guardaban algo más que el paso inexorable de los días. La fragilidad del entorno se posaba en la textura quebradiza de un papel arrugado que encontraste sobre un mueble, donde unas palabras desenfocadas hablaban de vigilancia y refugios ocultos. Un eco velado que resonaba con el latido callado de tu propia incertidumbre. Cada respiración era un acto consciente de entrega y alerta. Dejabas que el aire, ahora mezclado con la esencia tenue a tierra mojada, te envolviera sin prisa, como una invitación a olvidar por un momento la ciudad que aplastaba tus pulmones. El brillo amarillo del ventanuco al fondo parecía un faro remoto, un recordatorio silencioso de que la luz aún podía abrirse paso en los rincones más oscuros del olvido. Tu mano se extendió hacia la linterna, ajustando el haz para iluminar un corredor que se abría ante ti como un pasaje entre dos tiempos, entre lo conocido y lo apenas sospechado. Un susurro, apenas un roce de aire contra tu oído, te hizo detenerte. La presencia invisible se hacía sentir más cerca, una sombra bañada en quietud que parecía medir tu voluntad sin emitir palabra. El pulso en tus sienes palpitaba de forma pausada, un martilleo silencioso que marcaba un compás antiguo, mientras tus pasos retomaban su lento avance, cada uno un ritual sagrado en el que el tiempo parecía plegarse sobre sí mismo. Los objetos olvidados a tu alrededor, un libro abierto, papeles amarillentos, una silla tambaleante, se convertían en marcas efímeras de una historia que resistía al olvido, ecos que vibraban en la penumbra como un hálito que aún respiraba. La brisa se coló sin aviso, doblando una cortina gastada como un suspiro al viento, dispersando motas de polvo que danzaban como diminutas llamas suspendidas. Ese movimiento ligero
trajo consigo una ruptura momentánea en la quietud, como si el espacio entero hubiese despertado para observarte sin prisa. Fue entonces cuando un sonido nuevo emergió, un golpeteo lento y constante, distinto del eterno susurro urbano, una marca definida que insinuaba la cercanía de algo o alguien que delineaba su presencia a la distancia con paciencia. Tus ojos se posaron en la figura que se perfilaba al fondo del pasillo, inmóvil y silenciosa, absorbiendo la débil luz sin responder a ella, como un centinela invisible. El latido contenido en tu pecho se comprimió, mezclándose con la esencia sutil de ese lugar detenido, pero tu cuerpo permaneció en calma firme, reteniendo la urgencia en una quietud consciente. La fatiga de días interminables se condensó en ese instante. Un suspiro atrapado que no se libraba, una tensión contenida que hacía vibrar el aire. Y justo cuando parecía que esa presión alcanzaba su límite, la puerta del cuarto desde el que habías entrado se cerró tras de ti con un chasquido delicado, casi imperceptible, como el último acto de un ritual invisible. El aroma dulce regresó, esta vez más fuerte, envolviendo cada fibra de tu ser con su promesa muda. La linterna oscilante giró instintivamente hacia la oscuridad que antes evitaste, revelando una nueva sombra que comenzaba a tomar forma, silenciosa y expectante. Un espectro que susurraba sin voz. El frío se deslizó por tu nuca, frío no solo de aire, sino de presencia. Una sensación que parecía más antigua que el tiempo mismo. Avanzaste con respiración contenida, cada paso una entrega calculada al misterio que se desplegaba ante ti, hasta que tu mano tropezó con algo que brilló fugaz bajo la penumbra. Un fragmento pequeño, un vidrio translúcido, quizás una llave olvidada. La sostenías sin verla, consciente del peso metafórico tanto como del físico. Y entonces el susurro se volvió un murmullo persistente, un llamado que no podías ignorar, un delicado tormento para tus sentidos, justo cuando un leve movimiento detrás de ti marcó que ya no estabas solo en esa sombra bañada de promesas y silencio. El corredor se extendía ante ti, implacable, una grieta alargada en el tiempo, que parecía absorber la tenue luz que tu linterna difundía con tanto cuidado. Cada paso hacia adelante hacía que las viejas tablas del suelo crujieran con un susurro seco, quebrando apenas el silencio que parecía haberse densificado hasta volverse casi tangible. Sentiste el peso de la humedad en el aire, ese olor persistente a tierra mojada y madera vieja que se mezclaba con un perfume dulce, casi inexplicable, que flotaba a tu alrededor como un eco lejano de un recuerdo. Tus dedos rozaron la pared agrietada, notando el contraste entre la aspereza de la pintura descascarada y la suavidad imprudente de un musgo tenue que, ajeno al abandono, afirmaba su existencia entre las sombras. La penumbra jugaba con las formas, creando siluetas que parecían oscilar con cada temblor de la luz amarillenta. Respiraste con lentitud medida, dejando que el aire fresco, pero denso, llenara tus pulmones, equilibrando la opresión exterior con una calma extraña que se anidaba en cada respiración. Mientras avanzabas, el pasillo parecía doblarse y estrecharse, constriñendo tu movimiento en un abrazo silencioso. El murmullo sutil de tus pasos se mezclaba con un hilo tenue de sonido que no podías precisar.
un golpeteo irregular, como un eco distante marcado por un ritmo casi humano. Tu corazón palpitaba con una cadencia inestable, entre la inquietud contenida y la extraña comodidad que la penumbra ofrecía, como si la noche misma te acogiera en un refugio que solo unas pocas almas conocían. Al detenerte un instante, tu mirada se posó en una puerta entreabierta a la derecha, su superficie cuidada por manos invisibles que desafiaban al tiempo. Un rastro fragante de flores marchitas ascendía desde el umbral, fresco y dulce, contrastando con la humedad penetrante que aún impregnaba la madera. Te acercaste con pasos suaves, apenas rozando el suelo, y al cruzar ese umbral, la sensación cambió de inmediato. Un soplo frío acarició tu cuello, distinto del aire del pasillo, más puro, más denso en promesas silenciosas. Dentro de la habitación, la luz parpadeante iluminaba un espacio pequeño y detenido. Tus ojos pudieron distinguir muebles viejos cubiertos de polvo, pero también la presencia reconfortante de una manta arrugada, un pequeño crisol de calma en medio del olvido circundante. El aroma dulce se intensificaba, mezclado con notas de cera quemada y un lejano olor a papel antiguo. Cada respiro se volvió una ancla que te sostenía, una pausa en medio de la corriente que parecía arrastrarte sin descanso. Avanzaste con delicadeza, cada movimiento calculado para no perturbar la quietud que reinaba, mientras tus manos exploraban la textura áspera de los muebles y la suavidad quebradiza de un libro abierto. Las páginas amarillentas susurraron bajo tu toque, contando sin palabras una historia larga y silente, un eco que se filtraba entre las fibras del papel. Una corriente ligera de aire movió ligeramente las hojas, y en ese instante una sombra deslizó su presencia al borde de tu visión. Te giraste con el corazón en un puño, el pulso resonando fuerte en tus sienes, solo para encontrar que el espacio vacío no albergaba más que oscuridad y un silencio cargado. Aún así, la sensación de estar observado permanecía, una presión silenciosa que te rodeaba y te hacía consciente de cada fibra de tu ser. Lentamente respiraste hondo, permitiendo que la calma volviera a filtrarse, una lenta marea que lavaba el temor en tu pecho. Un nuevo sonido emergió, sutil pero firme. El golpeteo constante que habías percibido antes, ahora claramente un ritmo marcado, parecido al latido de un corazón distante. Avanzaste hacia su origen, un rincón oscurecido, donde la penumbra parecía filtrarse como un velo apretado. La linterna descubrió un pequeño compartimento oculto, un secreto disfrazado de polvo y abandono. Al apartar con cuidado una pila de trapos húmedos, tus dedos encontraron un objeto extraño, frío y liso, una pequeña caja de metal. Huizaste suavemente su tapa, sintiendo la tensión de su cierre, y al abrirla, una chispa de luz interior reveló un fragmento de papel doblado. Desdoblaste el papel con mimo, descubriendo trazos descoloridos que hablaban de caminos cruzados, de vigilancias perpetuas y de un refugio aún más profundo, envuelto en la penumbra y el olvido. La tinta corría como un río silencioso por el papel quebradizo, y te trajo un escalofrío que corrió desde tus dedos hasta la nuca. Guardaste el mensaje con cuidado, sintiendo en el pecho una mezcla difícil de nombrar: esperanza difusa, temor arraigado, y un llamado silencioso,
como el eco de una promesa. La puerta por la que habías entrado se cerró con un chasquido leve, un final y al mismo tiempo un comienzo que dejó la habitación envuelta en una oscuridad más profunda. La luz de la linterna tembló en tu mano mientras la sombra frente a ti se hacía más nítida, delineando una figura inmóvil, silenciosa, como si esperara que decidieras avanzar o retroceder. El aire se tornó más frío, más pesado, y en ese instante supiste que el camino que habías descubierto no era solo una salida, sino un umbral hacia algo que podría cambiarlo todo. Extiendes la mano, titubeando, hacia esa sombra expectante, mientras un leve susurro se alza, envolviendo tus sentidos, y el pulso sordo de la ciudad queda lejos, muy lejos. La seda del aire fresco se colaba entre tus pulmones con un tacto casi olvidado. Un azúcar tenue en medio de la humedad que aún danzaba en el entramado de sombras. El corredor frente a ti se estiraba como una grieta silenciosa en la quietud, respirando una calma extraña que parecía rehusar a rendirse a la opresión de la ciudad. Con cada paso, la madera susurraba su historia entre los crujidos espaciados, un relato de años y olvidos que se filtraba bajo la suela de tus botas. El perfume de tierra mojada se mezclaba sutil con aquella esencia dulce, una cadencia frágil que atrapaba tus sentidos en un halo de misterio sin formas claras. Tus dedos rozaron la pared agrietada, sintiendo la aspereza desigual y la inesperada suavidad de un velo de musgo disperso. La luz amarillenta de tu linterna vibraba lentamente, dibujando sombras que se extendían y retraían, dedos fantasmales meciéndose en un sueño pausado. El aire frío rozó tu cuello en una caricia huidiza, un suspiro silente que se escapó entre las rendijas de una puerta cercana. Sintiendo la tensión dentro de tu pecho, ese pulso contenido que se asentaba en la garganta, avanzaste con cuidado, cada paso un rito de aceptación y cautela. Una puerta entreabierta ofrecía un teatro de contrastes, en donde el aroma a flores marchitas ascendía con una delicadeza inesperada. Al penetrar, te envolvió la quietud de un espacio detenido en el tiempo. Muebles antiguos cubiertos de polvo se mostraban como objetos de un pasado silente. El pulso dulce de la humedad aún se sentía, pero ahora mezclado con el tenue olor a cera quemada, a papel añejo y a memorias atrapadas en hojas amarillentas. La linterna dibujaba figuras caprichosas, y tus manos se posaron por un instante sobre un libro abierto, sintiendo la fragilidad de sus páginas como la piel de una criatura que ha resistido demasiadas tempestades. Un leve movimiento al borde de tu visión cortó la calma. Una sombra deslizó su presencia sin ruido, un susurro sin voz que tensó los nervios sin romper el silencio. Giraste con lentitud, el corazón latiendo fuerte en tus sienes. No había nadie, pero la sensación de ser observado surgió como un aliento helado sobre la nuca. Te quedaste quieto, respirando con conciencia, dejando que la calma regresara como una marea lenta que arrastra los temores hacia el fondo del silencio. El golpeteo, que hasta entonces había sido un murmullo distante, se volvió más claro, un ritmo marcado, persistente, como si un corazón oculto latiera sincronizado con el tuyo. El origen del sonido quedó a tu alcance en una esquina oscura, donde la penumbra parecía doblarse en un velo tenso.
La linterna resbaló por los contornos de un compartimento olvidado, oculto entre trapos húmedos y polvo asentado. Al apartar la tela con dedos temblorosos, descubriste una caja metálica fría, pequeña pero firme. La tensión en tus manos aumentó al abrirla, mientras una luz interior revelaba un fragmento de papel. O medio doblar. La tinta descolorida se extendía en trazos borrosos que hablaban de observación constante, de lugares donde la realidad se plegaba y de un refugio aún más profundo y oculto. Guardaste el papel con cuidado, sintiendo el frío que escapaba hacia la piel mojada de tu palma. La linterna oscilaba con el ritmo pausado de tu respiración mientras girabas para enfrentar la negrura del corredor que se abría detrás. La oscuridad devoraba la luz con una hambre silenciosa, pero tu atención estaba anclada ahora en la sombra que lentamente tomaba forma frente a ti. Una presencia inmóvil que parecía aguardar una señal. El aire se enfrió en un susurro invisible, una presión sutil que comprimía el espacio y el tiempo en un instante suspendido. De pronto, el chasquido sordo de la puerta que se cerraba por detrás resonó como un sello en la atmósfera, una clausura que acentuó la urgencia de ese encuentro silencioso. El aroma dulce del corredor volvió con más fuerza, envolviendo cada poro de tu piel, fundiéndose con la sombra que se delineaba con nitidez creciente. La linterna vaciló en tus dedos, mientras un escalofrío reptaba por tu nuca, no solo por el frío, sino por la certeza invisible de que ese pasaje recién descubierto no tendría retorno sencillo. Avanzaste con respiración contenida, rítmica, cada paso un pacto silencioso con lo desconocido que se desplegaba ante ti. Bajo la penumbra apareció un brillo fugaz, un fragmento translúcido que capturó la luz como un suspiro cristalizado. Era pequeño, frío, y sin embargo su peso se sentía mucho más allá de lo físico, como una llave olvidada con promesas sin rostro. El murmullo tenue del aire se transformó en un llamado persistente, una oración silenciosa que llenaba tus sentidos de una expectativa profunda. Entonces un movimiento detrás de ti bordeó el límite de la sombra, el sonido suave de algo que respiraba en la oscuridad, y supiste que ya no estabas solo en aquel umbral de misterio y realidad. La sombra frente a ti ya no era solo un contorno etéreo, se hacía sólida, tangible, disolviendo la incertidumbre que te había acompañado desde que cruzaste el umbral. Una cálida humedad impregnaba el aire, mezclándose con ese aroma dulce que ahora parecía envolver no solo la habitación, sino cada rincón de tu ser. El silencio se volvió espeso y acogedor, una manta pesada que amortiguaba los temores y las vacilaciones, invitándote a un renacer pausado. Con una calma precisa, desplazaste la linterna para iluminar la figura que te observaba en la penumbra. No hubo agresión ni amenaza, sino reconocimiento. Sus ojos profundos y serenos reflejaban el mismísimo cansancio que sentías, pero también una leve chispa de esperanza, como si el encuentro fuese el último eslabón de una cadena larga y tortuosa que finalmente se cerraba. No necesitaban palabras para entenderlo. Un silencioso pacto fue sellado en ese instante suspendido. El cuarto parecía respirar contigo, las paredes agrietadas, el polvo que flotaba sin prisa y la madera vieja bajo tus pies. Todo formaba parte de un ciclo que se había detenido solo para darte la bienvenida. La figura se deslizó con gracia suavísima hasta situarse junto a ti,
y por un momento sentiste, sin saber cómo, que aquella presencia era la esencia misma de la ciudad que te había envuelto desde el principio, densa, implacable, pero también misteriosa, y ahora cálidamente acogedora. Sin prisa, caminaste hacia la puerta por la que habías entrado. Al tocar el aldabón oxidado, el tacto frío y firme te recordó el peso del tiempo pasado, las noches interminables y la multitud que nunca suspiraba. Pero esta vez, la puerta no era una barrera, sino un puente hacia más allá del desgaste, hacia un lugar donde todo el estrépito y la fatiga podían rendirse en calma. El murmullo que antes parecía eterno y opresivo se tornó en una armonía lejana, quizás el latido colectivo de miles de almas deseando al fin liberar su carga. Te giraste hacia la figura una última vez, y en su sonrisa melancólica reconociste que no estabas solo en aquel laberinto de sombras. Más allá del umbral, la promesa contenida en aquella luz amarilla comenzaba a expandirse, ofreciendo un respiro que la ciudad nunca había permitido. Mientras avanzabas nuevamente por el corredor, el aire se tornó menos denso. Frescura nueva se colaba con cada respiración, y la madera bajo tus pies parecía menos queja y más susurro de bienvenida. Una brisa silenciosa movió la cortina ajada al final del pasillo, dejando colar un tenue rayo de sol que por primera vez viajaba sin prisa ni miedo a través de la neblina dorada. El papel que habías guardado temblaba levemente en tu bolsillo, una reliquia de secretos y advertencias que ya no pesaban, sino que conducían hacia una nueva claridad. Allí, en esa habitación suspendida, la ciudad mostraba una faceta distinta, un latido bajo la superficie que prometía un futuro menos opresivo y lleno de pequeños momentos para respirar. Te sentaste en el suelo de madera, dejando que la linterna descansara a tu lado. Cerraste los ojos lentamente y permitiste que la calma te envolviera, como si aquella quietud fuera el refugio necesario para cerrar un ciclo interminable. El frescor en la piel, el aroma a tierra mojada y flores marchitas se mezclaban en el aire como un canto silencioso, un eco de las memorias que te habían traído hasta ese instante. El pulso en tus sienes, que tantas veces había martillado con ansiedad, ahora latía con un ritmo seguro y apacible, sincronizado con la respiración calmada que se instalaba en tu cuerpo. Un susurro distante trascendía el silencio, el murmullo colectivo de la ciudad que ahora parecía dormir, al menos por un instante, como tú lo harías pronto. Mientras la penumbra abrazaba la habitación, en ese instante suspendido, entendiste que el camino que habías recorrido no era solo una huida desde la multitud incesante hacia ese espacio detenido en el tiempo, sino una búsqueda por recuperar la esencia de respirar sin pesar. Y aunque fuera efímero, después de lo que sucedió, de entrada, dime, ese alivio era real. Tu mano, aún temblando, rozó la linterna con suave gratitud. Ese pequeño objeto de luz que había sido testigo de cada paso vacilante y cada sombra enfrentada. La ciudad seguía allá afuera, con su incesante pulso, pero aquí en ese rincón detenido habías encontrado un reflejo de paz. Cada fibra de tu cuerpo se relajó. El sudor frío abandonó tu piel y la humedad ya no pesaba ni oprimía. Solo el sonido suave de tu respiración acompañaba el silencio.
y con ese ritmo constante y apacible, te permitiste dejar caer los párpados. En el baile tenuemente iluminado de sombras y luz amarilla, la última imagen que guardaste antes de sumergirte en el sueño fue la promesa silenciosa de un nuevo amanecer, un hilo sutil que conectaba la vastedad agotadora de la ciudad con la calma que había encontrado dentro de ti. Y mientras el mundo afuera seguía girando en su caos habitual, tú por fin yacías suspendido en la quietud, envuelto en ese abrazo oscuro y cálido, con el pulso finalmente sosegado, listo para el descanso merecido. La ciudad podía esperar. Tú por fin habías encontrado la pausa,